Hello friends, today I am going to teach you phonic sound. Okay, when I read this you have to repeat after me. B, A, ba. B, A, be. B, I, B. B, O, bo. B, A, b. K, A, cat. K, A, K. K, I, key. K, O, ko. K, A, k. D, A, da. D, A, day. D, I, D. D, O, do. D, A, d. F, A, fa. F, A, fe. F, I, fi. F, O, fo. F, A, fo. G, A, ga. G, E, ge. G, I, gi. G, O, go. G, A, ga. H, A, ha. H, I, H, E, he. H, I, he. H, O, ho. H, A, her. J, A, ja. J, A, j. J, I, g. J, O, jo. J, A, j. K, A, ka. K, A, k. K, I, ki. K, O, ko. K, A, k. L, A, la. L, E, le. L, I, li. L, O, lo. L, A, l. M, A, ma. M, E, me. M, I, mi. M, O, mo. M, A, mo. N, A, na. N, E, ne. N, I, ni. N, O, no. N, A, n. P, A, pa. P, E, pe. P, I, pi. P, O, po. P, A, p. R, A, ra. R, E, re. R, I, ri. R, O, ro. R, A, r. S, A, sa. S, E, se. S, I, si. S, O, so. S, A, sa. T, A, ta. T, E, te. T, I, ti. T, O, to. T, A, t. V, E, ve. V, E,
रे. व ई वी. व ओ वो. व अ व. व ए वे. व ए वे. व ई वी. व ओ वो. व अ व. य आ ये. य ए ये. य ई यी. य ओ यो. य अ य. Z a z. Z e z. Z e z. Z o zo. Z a z. So these were the phonic sound. So you have to repeat after me. Okay.